Tõepoolest juba 23. septembril toimub Narva-Jõesuu silmufestival. Tegemist on unikaalse festivaliga, sest see toimub ainult siin Narva-Jõesuu linnas ja me ootame kõiki, sest meil on traditsiooniliselt suur laad, meil on erinevad tooted, erinevad asjad, mis on silmudes tehtud ja meil on traditsiooniline silmusupp, mida linnapea hakkab ise kõigile jagama, nii et olge kindlasti kohal ja ootame kõiki.